Kuchokera kuno ku kanema wanu wa Times ndine Brian Banda kukulandirani programu yathu ya sabata ino lero ndi pa 20 April mchaka chimenechi, the year of our Lord 2025. Whether you are in Malawi and around the world, kulikonse kumene mukutionera mwatilemekeza kwambiri pokhala nafe madzulo ano. Program imene ya Hot Current imatentha kwambiri kupanda kusamala. Akutipatsira programu iyi ndi a series enterprise. Lero ndi Resurrection Sunday, koma tisadapite kumeneko ndikuonetsereni anyamata ochena kwambiri pa Times, anyamata ochena. Mungoona mwina ndikanena mwina ine ndikakhoza mwana ndikonjezera, koma taonani anyamata achitowala wali tikulandireni bambo Ndevu Zamwayi, mwatilemekeza kwambiri. Ndatokoza njayiko esmata tikulandireni achunga, mwatilemekeza kwambiri. Ndayamika ikani njayiko kumapetoko ikani njayiko kumapetoko no tikulandireni akulu. It's a great honor to be here. Program hii siyama sewera and hambira amaembekezera, and we take it with great humility kuti we can sit here and dissect my issues. Koma ndimafuna ndinene kunena kuti it's a Resurrection Sunday kwa ife amene timakhulupirira Ambuye Yesu Kristu kuti ndi mpulumutsi wathu wa ukalero. Ndidanena kuti Ambuye mukadzatitengera ife pamenepo tidzakanena kuti ife ndife obadwanso mwatsopano, ndipo sitichita manyazi kunena iya. We are born again, spirit filled. Malilime mkati. Yes. Mountain climbing. Demon chasing. Yes. So tinanena kuti uthenga wabwino usudza tichititsa manyazi. Kaya ndi pa television tikanena kuti ife tidapulumutsidwa ndi mwazi wa Yesu Kristu. Amen. Sitichitanso manyazi. Sitingena kuchita manyazi. Mwayamba sinkani kuchitisa manyazi banda kwa ife ya Kristu amene timakhulupirira Yesu Kristu, ndiye kuti machalichi mutidali kuvina kwambiri. Kusangalala kuti wakugonjetsa ifa, watipasa sopano magiya ifa chifukwa timafunsa kuti kodi iwe ifa iwe mbola yako ikuti, where is your sting? Because now tilinako kutazi watu wakugonjetsa ifa, wauka kwa ifa, ifa so sikuopyaso kuteloko pamene tikuuka naye zonse zimene zidafa mwa ife zoyena kuti ziuke pazina zimapinga kuti zikafa sauke so ngati changala so safunika utsukaso zina zimene zimayenera kuti zife zidafa, zimene zikuyenera kuti zizuke naye ndeza zuka naye ndi resurrection imene yazusa zinthu zambiri zimene zinatitimira, zimene zikufunika zilandirenso moyo wasopano, zilandira moyo moti tindi chisangalalo. Mukugwirizana nayo bwanji nkhani ya Resurrection Sunday? Ndipo uthenga wanga upite kwambiri kwa inu amene muli akhristu komanso ndinu asogoleri. Programu ino timakamba nkhani zosiyanasiyana zokhuzana ndi usogoleri wa dziko lino. Ndiye kumaona kuti ukandandanda wa asogoleri ambiri ndi anthu amene amapita m'matchalichi osiyanasiyana akhristu. Ku buku la Machitidwe a Atumwi akuti kunali malo otchedwa ku Antiokeya kumene anthu atawaona gulu lina mmene limachitira zichitochito zake ananena kuti koma awa ndi akhristu, chifukwa khalidwe lawo limafanana ndi Khristu amene. Kodi anthu akakuona ni Capitol Hill, akakuona ni mboma, akakuona ni ku parliament, akakuona ni ngati kanda council kandi parastato mmene mmayendesera zinthu, can people say kunena kuti awa ndi akhristu? Adawagwedeza abusa kodi mata ya sinikama akumvama inu makunovirako amakwitana neta amakaje maneko maziwa mundonda awa mapito kaje mweneko amapikira za kujo meneko monga munthu wa Mulungu iye amamasuka. Koma adalankhula mawu tsiku lina abusa gama ananena kuti inuyo amene mmapemphera muno akhristu mukakhala ku Capitol Hill uko mumatichititsa manyazi. Ndino akhristu apano koma mukakhala ku Capitol Hill uko kodi Khristu amaoneka? Chifukwa kunena kuti Khristu nzosavuta. Koma kodi kukhala ngati Khristu monga Khristu aku Antiokeya. Yes.
kodi akhoza kunena kuti zoonadi awa chifukwa wina adakanato ali naye ayi patenya iya ali uyu khanga tsamayenda naye limodzi adakana mukumbukira kanatu ko ali uyu amayenda naye limodzi ali ayi ne sizundi zisandikhudze so koma titero kunena kuti pa zina zofunika kuti zife koma zina zimene zikufunika kuti ziuke mabanja abwino auke mwamba kumeneko mabanja abwino auke simuyankhire imene mukuyankhula the general bullet ati tizitana support nkhani zathu za lero koma mukanati yabikira kuti Ceres Enterprise yachita zamphamvu iyayi zamphamvu poverty alleviation poverty awuchatsa chifanya mata zopala atu ndiye mapuma uku koma Cereswa tiziyamikira Malawi zathu tisamangoyamikira Malawi koma sakupanga china chilichonse chooneka koma Ceres ndanyamata ndithu ndi company imene ikuchita offer ma products osiyana electronics amafoni macharger ma power bank stationary zinthu zosiyana and zabwino ine have used some of the products kuyamba ndimakayikira hata ndipasa cable ina ndati koma cable imene koma it's one of the strongest cables I've ever had so tiyeni tizikagula ndi mashopu awo kuzomba komanso ngakhale kulilongwe cable muna mulandira ulere cable yo tifanza ntengo simkulima mpaka ndinene kuti zikati niyambe kundibusa kuti ndalama zonsezo cable ine chimene chimandisangalatsa nchakuti program iyi anthu ankayiopa kuichita sponsor and I think pamene potinene ankanena kuti usungagulitse malonda uluza business anena kuti ukuthandizira zampatu amagwira ntchito chonja anthu amene ati jamba tukwanaki sitimatukwana ndiye iweyo ngakayike malonda ako panthu otukwana sititukwana koma yeyo anakhala board kuti ine ndiyika malonda anga pamene and lero anthu achilolimbirana lero kuti amene athu achokalira amene yezi kaya akachoka ndi mudzivala chani asachoka kapitala sakuchoka ndiyo tunangwe sponsor yamwe katundu anabwera mu office mwanga nango iwala ndine kupasa nthawi yabwino so Peter alapepani koma awawa akachoka pano tapasa katundu sabata amawa muzachena nawo asikuliso ni masirira kweli nangoyo kanga uniform okay sponsored by sponsor achabwino ayi koma yakute man yakute mama ayiona nyumba kwene ayiona nkhani yathu ya lero panali nkhani imene inabuka sabata imeneyi kuti akutika mobuse nsibambo wina adapatsidwa diplomatic passport ndiye zokhala ngati kuti ku America uko allegedly adapalamula mlandu munthuyo akumfuna ndiye kazikazi ndi pamene akumva kuti akomatu munthu amene ndikumfuna kuno ku America ako ku Malawi ito ndiye akuchitoyenda tu duzi kukuchita mwiyali ya carpet kuti chikuchitika nchiyani ndiye kenako ono ndi pamene Amalawi akunena kuti iye ayita kansula kodi nkhani zogwirizana kapena za ku America ndi inu mukuimpetsa bwanji nkhani imene tikachoka pamenepo ma primaries ndi ayamba anthu akukudubuzika osati pang'ono wabanda abana mutisekesa anthu akukudubuzika anthu akugwa ndipo uzimenezi zofunika tu opanda pipi ukuzokomoka ati zimenezi oyena bila mapulumuka kama mwambuzi mosapa ndi apo tikakhala ndi nthawi tikambaso imene pakhalanso mwina basera sitizo koma ndimafuna ndiyambe ndi inu andevuza mwayi kuti kodi what are you reading pankhani ya diplomatic passport nkhani imene yoti ndiyo kuti ngati dziko alipo anthu ena amene amayenera kulandira diplomatic passport malingana ndi ntchito zawo zimene akugwira now pali dongosolo limene limakhazikisidwa anthu amene akhoza kulandira passport imene
ndekuti awo amene mwachisanzo mwina msangasanga zimene nkuza kukumbukira kandi ndinu ma MP kandi ndinu anduna president achiwiri awo ma ujeni anzathu ogwira ntchito za ma judges makhotimu ndi anthu ena amene amagwira ntchito zimene malingana ndi malamulo zidachita define kuti akhoza kulandira ma diplomatic passports ndekumakhala dongosolo limene limatsatidwa kuti passport iyo akupase so izati pamakhala ndithu ndiye santhabi zitatu ngati sakulakwisa manena kuti a Minister of Foreign Affairs ayikepo ndemanga zawo ipitenso ku OPC kenaka ikapite ku Ministry of Justice zikasatira dongosolo limene lili ndi munthu uja amatenga kalata zako zija nkupita nazo kwa anzathu ona zolowa ndi zotuluka immigration kuti akupase no diplomatic passport kutanthauza kuti iweyo makhala kuti ino uli ndi diplomatic status ngati sindikulakwa inu ndino diplomat mutha mwina kutithandiziraso sandiyang'ane modabo so kuti munthu yadakhala bwanji chilungamo chilungamo ngani nje chilungamo tango kambani muli nayo tango kambani so chimene chimazadabwisa ndi chokuti pamaina kukhala ndondomeko yokuti awawa akuchita qualify kuti akhozadi kupasidwa passport imene chifukwa cha ntchito yawo imene akugwira ndi akamala ndi anthu akuti sali mukati gole imene iyi zimene zimadabwisa kuti komano kuti muionesese simunga blame immigration chifukwa immigration njongopereka chifukwa cha kalata zimene yalandira. That's right, yeah. Vuto no limakhala kumene kukuchokera kalatazo kodi munthu amene iyi in this case munthu yosi Malawi adapanga chani zimene tidapanga kuti tiganize ngati dziko kuti munthu uyi timpase status because zimene yo ndi status diplomatic status kuti azilandira maulemu amene amalandira anthu amene amagwira ntchito zimene zonso nkukapezeka so munthu jakupala mulandu nkumazadabwa aso tokhatoka kuti kodi munthu uyi kuti zidatheka bwanji kuti akhale ndi diplomatic status imene ali nayo iyi mpaka nano tizipangano withdraw mene zakhaliramo. So vuto ndi limene lolo banda tili ma systems zimene takhati kulimva boma lilipo pano likumakamba kuti ma systems ena amene ali dysfunctional, ma systems ena amene samalankulisana, so kuti zimangotheka kuti anthu ena ake nkumachita abuse ma systems amene wawa ndi zolinga zoyipa. For zolinga zawo zimakhala zoyipa amaziwa kuti ukakhala ndi status imene yoyo ukhoza kupanga zinthu zina zake zimene anthu azikupasa ulemu yeti munthu yoyo so ena ulandire ulemu chifukwa zolinga zako nzoyipa. Mwina ndiyambe choncho mukuimpetsa bwanji nkhani achunga anzanga amsisia ayankhulapo za order of precedence amaichota order of precedence kuti pali president ma ministers ndimene nakambira ma MPs aku judiciary top civil service anthu asibusa akulu ma founders muna mnene kuti senior so zimachita kumwina so zima it pleases it kuti it automatic kuti it's not automatic. Yes, it's by invitation. Yes, by invitation. So nkhani ndonena kuti tisamazembere nkhani anthu ziko lathu silimalikonda chifukwa ena amene amalandira diplomatic passport amakhala kuti apereka china chake kwa wina wake amene amalemba kalata ndi kusainira kalata kuti ipite ku immigration. Sizobisa ndipo izizi sikuti zamba pano zayamba kumbuyo konsepo zikhazi kuchitika kungona apa pamwina taonekera koma anthu ama diplomatic passport ngambiri onena kuti mufunse kuti mapepala awo adasainira ndani kuti mcholezeka chiti chimene mungapa serious diplomatic status simuchipeza ubanda amsisa simuchipeza koma chifukwa anthuwo anadziwa woyankhula naye amadziwa akaunti ya ku banki ya munthu woyenera kuti ayikeko ndalama chifukwa chimene chocho pano pani ma diplomatic passport. What these people are forgetting is munthu amene watenga diplomatic passport akapita kunjako amakhala kuti akuyimirira dziko la Malawi. That's right, yeah. Ndipo akakakalanya monga pene zachitikira tonse ifeyo titakulowa m'mavuto ndipo Trump alibe thukoloko titalowa m'mavuto chifukwa cha mistake ya munthu uyu amene wangolandira diplomatic passport chifukwa cha ndalama zimene wina anadyeraso mwina kuzibwezi ndalama inatha. So tiuzane mopemphana molilirana
amalawi inu maka amene muli maudindo ku Ministry of Foreign Affairs, maka inu ku OPC, maka so inu ku Ministry of Justice amene mmalemba makalata nkumapita uku ku immigration, chonde ikondeni dziko lanu. Ndalamazi zini malire tamapangani zina koma sati zogulisa dzikoli. Chonde tikupempha. I think pamene mwenena bwino mponena kuti akhozo khala ngati kuti si Malawi wangobwera mmene anabwerera amalumewa mwata amabuse dzina amene wasiye nditete zingokamba in general necessary having ndiye amene atabwera kupeza kuti munthu uja wapalamula kuja chimene chidzatibwerere chidzatikhudza tonse chifukwa chonena kuti ku South Sudan adantumiza munthu wina kuti uyu ngwanu uyu utangwira atibwera kumeneko kumuchita depoti ndiye South Sudan anakana kunena kuti ife amene sikudziwa ndiye Trump ati wocha bwino nonse aku Sudan mavisa anu ndachita cancel and that's the danger the mistake ya munthu mmodzi nene mafuna ndikuizana na kuopsa kwa mistake ya munthu mmodzi ikozotika tonsefe amalawi kodi tu pachibwana anjaiko ukamapanga zinthu zokuti okay tingwesezera mwina china chilichonse chosemphana ndi lamulo anthu amaziwa kuti zizi zosemphana ndi malamulo chimene amakhala akupangira tizala chawo chonchi fingers crossed ndoti bula chisaphulike pena pacha ndizikaphulika muja pameneno anthu amamba nokuona kuti kodi zinthu tupanga bwanji mote awawa sidakaziwa izi chipanda kuti akalanya kwina bwanji sitikadadziwa kumene koko kupangisana kuti mwina anthuno adzuke eno ane kuti kodi izi zama passport officers zikuyenda bwanji wina ndi ndani ali ndi passport imeneyi amene sakuyenda kuti akhale nayo kodi tinampasa chifukwa chake ayamba kuunikano zifukwa zina chifukwa choti munthu wina wakapanga zimene mukunenazo kuti nkhuyu zodya mwana zimapota akulu mapezeka kuti wakapanga amene kokonde kuti zibalo tizilandira kunoko kuti muchite ma visa nkhani mpwerekete amene kumukutani tisamadikire nkhani kuti iphulike kuti tisamadikire nkhani kuti iphulike kuti tikonze zinthu si mbuyo monso takhati kumanyamulana kunokomo ngati kuti tikupita ku misonkhano ku America imeneyinso ndeiti yomangotengana kumatengana ngati kuti tikupita kunga tikuti sagwira ntchito ivi ni mboma so kuti akalowe ku America akalowe ku America achibale msonkhano wa president akamapita ku United Nations General Assembly ku New York City koma ndiye kutenga nawo mapassport nanga si amazatsekula kanthawi kamene kajaga no ku embassy kuja kuti nonse amene mufuna kupita kumene koko kumakhanga ndino kuti kwakhwefukako pang'ono ndiye kumakhala anthu uno kuyikapo amene sakuyenera kukhala pa intelligible kwayika nawo pa listiyo ndi ukasalaso konkoso ino mukuona ngati imene atika no makala kodi ajawa zina nkhani zake za zimene zizi tikumakhala anthu andimene tikunenera kuti si awaokhayi mbuyo monse maboma ina adali mbuyo mu zakhazuma chitika moti ena adalowa ngati ma delegates a unga sadabwere mpaka pano abwereranji ku America bwana so ndikukumbuseni kale munthu wa ku Malawi amapasidwa ulemu kunja ngati panali dziko limodzi limene kandi kujoni kandi kuti amati Malawi you could trust timakhala ife anthu aku Malawi panopo takhala pa list ya masuspect koma kwambiri kuti mufufuze sichifukwa cha ifeyo ayi koma chifukwa cha anthu ena anabwera dzatenga mapassport tawapasa chizindikiro cha Malawi ndi amene akuononga dziko lathu sa Malawi ndipo tili pomwepo tisanaiwale ndachimwena ngawa tisanabwere pano timacheza ziwiri zitatu nde tinazagwera timakamba nkhani ya pachileka pachileka apa kuli VIP lounge kumene anthu ena amadusira kumeneko ife alokolofe maordinary timazera kwina kucheniso ku Lilongwe kukia ilikonso koma zaziwika pano ndipo tinene mosapyatira kuti alipo anthu ena amene amazera kumene kuja chifukwa cha zolinga zosakhala bwino amakhala akuzeresa katundu kumene kuja kuli saseja amaseja akuti anachita kuti pasa scenario wina wonena kuti akuti kufuna kumusecha munthu wina wachimwenye tisachiteso kubisa zona munthu wachimwenye
akutenga phone nkuzanena kuti can you talk to this minister kumpasa wa MRA wa MRA hata asikujenjemera tu basi you can go mwina so amanama zokuti ndi minister koma nkhani ndonena kuti tikulolela kuti dziko lathu lizigwiritsidwa ntchito ndi anthu ena VIP for what amalawi sikweni kweni kweni antundu wachi mwenyewe for lack of it can we say that one? Yes, we can say that. I say the truth. Usimaona. Inediti badusa. Ni ma VIP. Ai na ma VIP. So I pass there. Ni madaba kudi hawa ndi ndani. Hawa ndi ndani hata nikaniza tawe nake kulilongwe. Alibasanya mata hii. Mwaona sambili. Ndaji mwananga. Tukapita VIP ndi church. Aliko ndilu ndani. Timbe foreign affairs kwa hapo odino siko la watu hii komaro anzataji mwenyewe tu wali kupenda chikwaona ine ndawo mana kuti tona namwe awa kutusabani akutibweza ifeyo nzika kuti ziwa ine nanga ife ndosowa awa mukwaziwa amalo wesa kumene kuwo koma bwana ziko siti kulikonda tikapanda usamala tidzapezeka kuti tadzuka tsiku lina and we don't have a country. No, we don't have one. Chifuka anthu amene akupalamula milandu ikulu kunjako akupalamulira under the banner ya Malawi. And zoti ndi okwera in fact ndi koma ndisatero ine ndi kupase ndi chisanzo mafuna ndipereke chisanzo china chosakhala bwino ine changa ndipereke koma pereka ndi chanu oyenda konko ndafika pamalo ena mwana wa skulu kunduchita ka skulu ndati nzigwira kuzithamangisa ka 50 Wingalande pajaka Wingalande Bradford Birmingham anyamala Birmingham nenda kamba chito pena pake akunduza ati you're from Malawi saona zitupa zanga yaja we have a Malawian here okay tomorrow you're going to see him I was looking forward and muone Malawi akatulukira muntu yes madala you know what my mom is from Malawi muntu yo Zimbabwe no but maso pa mulungu the guy I'm like iwe how come you have our passport you know my mom this you know anangoloweza azimana muuza I think mimi nkampasa passport kuti my mom is from Ncheu somewhere and that I say iwe how come you have our passport you can't akumabweranso nchifajanenso mwina azija mwalatu wa samale akumabweranso in the name of ndapeza abanja zili timbala ngondo. That's very true. Very true. Zili timbala ngondo. Ne azija mwalanu wa mwauze makomo. Nanga siuka banga banja ija ukafika kandi zaka zingati I think muli banja ali 7 umakanga tino wapanga 10 citizenship ndamba kupasa passport so mabanja ena ndi amadiru ndithu ndika kaka business kakuba kwadilana ndithu anthu oti zabodza zenizeni cholinga chokuti apeze passport yo chifukwa ali ndizolinga olomwe America mu anyamata amachita kwanda azu ife kujeniso ndimaona so mangala anthu amakwatira nzungu ndithu kuti kunoko adasiya gasi pena so ivina kazi yake kumaziwa kuti abamboa apanga kabanja ka fake kukunjolika kuti apepa then ndi kana kasatita ondeli mathano banja nkuzaita nano madamu ineni atapeza mapepa koma ndimafuna ndinene kuti this is the only country that we have exactly kayanda ku foreign affairs kayanda ku minister of justice tisamale majimu a munthu mmodzi akhoza kulika dziko lonseli pamoto pa blacklist and Trump sakucheza atu sasa kucheza Trump ine ndindanzanga kunena kuti achimweneka pasitiyamba tisitituluka soka tizione kale munthu ali ndi passport tu yake akuti asitituluka kaya tione kaya imene zikuendera zosadzawowanso ndiye mwalangiza bwanji pamene tikuchoka ku nkhani imeneyi mwalangiza bwanji akuboma tiyapemphe anthu andale kuti nthawi zina zimene zimavuta zonena kuti mphamvu zanuzo mmaona ngati nzamuyaya taonapo ena aukalowa ndende anthu andale chifukwa cha milandu ya immigration chifukwa anyamatawa a immigration iyo sikuti ngopepera ngati mene mmaganizira ukalembera kakala amasunga oloka they've learned the hard way ikombira kunzira ndi chimene amachita ikazafika siku la mlandu amazanena kuti I got orders ine nachita kulamulidwa ndamatulusa kamboni kacha ndamuzayaluka
nthawi imeneyo palibenso mwenenso muli kunja kwa boma palibenso kuti muzakaseva ndende and ena anu simungachite survive even 24 hours kundende kumatusa mabibi ya bwana. Chonde tikupemphe do not abuse your authority. Asiyeni iwo amene adaphunzira kugwira ntchitoyo agwire ntchito yawo, the technocrats. Komanso inu ma technocrats inuyo amene muli ku OPC, inuyo amene muli Directorate of Legal Affairs ku OPC iko fasi wina aliyese, inuyo amene malemba makalata. Chonde munthu mukamalemba makalatayo mulembe zonena kuti olopa mawa wina zonena kuti how did you write this letter. You should comfortably sit on your chair and say kunena kuti you know what, these were the reasons and they should be justifiable reasons. So ndikuyankhuleni siku la chifoti limakwana mudzavutitsana ndi amayi zona bwana. musanamalizire pomwepo pali alendo amene akumabwera mdziko muno under frivolous reasons zosamveka zazi kungofuna kuti basi atitole kaya ndi ku mining kaya ndi ku tourism kaya ndi ku education tikulandira anthu amene samayenera kugwira ntchito mdziko muno koma wina akamakhala kuti wacholera kenakake tisatero ayi chisawawa chimene timapangachi zimene akunena uchungu nthawi imakwana ndithu maudindo aja timachoka anthu azafundukula apereka chisanzo ababa kuti zomwezi za mapasipoti taona kuti anthu ena mpana akugwira jere izona chifukwa pa nthawi imene adali ndi mphamvu anthu safunsa mafunso kwa munthu amene ali mphamvu koma mphamvu zija zikachoka pamene umaziwa kuti kuda polisi ajama mangadi andamatuma tianyamata tiyana topanda ulemu timagwira trousers atsogoleri. Ine ndimanena kuti omwewa amene amayenda nawo kandi nduna omwe aja amene amatuma iwe pitaka kwakuti amene achatu tsiku lina adzatembenuka amene amayankhula ali ndi nkhani anthu aja ali ndi nkhani zokuti pano pasangalankhula so tikakhala mipando timaziwa kuti mphamvuzi adatipasa ndamalawi on trust. And timapereka mphamvu on trust. You need to sustain that trust. You need to discharge your duties knowing kuti amalawi adzandifunsa mafunso ena sitingafuse pano chifukwa cha mphamvu koma mphamvu zikazachoka kodi zisanzo tili nazo tu kudali anthu kunoko omati kutchula zina lawo anthu mpana njenjenjenje pana kwadoda madaba kuti koma uyu munthu ali munthu wopsa. Ena pano pasakuphunzira akupangaso zomwezo kumadabwa kuti kodi iwe sungaphunzire za uyu chitsanzo cha moyo osaliso ali moyo adali munthu anthu abamba munthu kumadutsa bamba kuima mkodido kombera manda pano chifulemu pano akundoda wina kuzimapita zimapita ndi ana aja mabwera ano kuzagwira ano bige menda kuzana magwira trouser ana chipongwe kukwenya trouser yomale pya kuyenda abanda kodi inu amene mukupanga zinthu mukuona ngati kuti inyosi lamulosi zagwira ntchito chifukwa chake. There is no right way of doing a wrong thing abana mphamvu tina zonse nzobwereka amalawa amadzanena kuti koma timafuna achunga mutibwerekeko cheni series mwavalayo akavalekonso wena nzobwereka mphamvuzi antitamakhala kuti tudziwa tutela atu pano sindimakamba chifukwa pa 16 pano pakufunika kuti tipatsaneso mphamvu sipompa pamalengeza kuti nthawi yonena kuti mayempi apita kumaliza atu basi pakhala ndithu nthawi achita kupanga declare officially amanena kuti apanga dissolve yatha basi yatha mphamvu akule so kumaganizira pamawa palinso zina zofunika kuzikonza pa nkhani ya mapassport iyi kuyendanso kwa anthu kuyenda kuti sanga chitetemo anthu kuti ndege enda kwa mabwanja anzanga ndege inu ndine tikangoti tikwere umva kuti awaluyira kuti aya akuluakulu tamazimverani chisoni ndi amasamba can we have control? I thought adaletsa zongo kwenda kuti konse so notu zimene zimativuta ndizokuti kamwa imanena zina phazi limachita zina. I think that disconnect ndimene akhali kutivuta kwambiri chifukwa kana khali zimene zimanena kamwa phazi limamva nomazwa litenti lunjike uko bwezi tumapita one direction but kamwa says let's go here phazi limalowera uko so you see people that are just traveling pananena ukhala wakuoletsa kuti aya kulakulu musatero mmene mukunenderamo kuti ndege sida kukwaneni mwakwera ndege zingati koma kwambiri sikukwera ndege komanso operekeza kamene kama kusatira ndiyetu mpaka 30 days maparasteto ena kuti mupite 30 days munthu ndimafuna ndinene pamenepo kuti yera
ndimene yakula m'Malawi muno. Ali panthu ena amene panopo anachita specialize in abusing the system. Akhala mu civil service muja, akhala ma parastatals muja, ndipo anachita kuiziwa, they know the system from the palm of their hands. And amachita kuziwa molowera. Aliko ena genuinely amene amakhala ndi maulendo opita kunja okuti afuna kuthandiza dzikolo. Aitanidwa, even some of those trips are funded by our partners kunjako. Koma alipo ena amagwiritsa ntchito mphamvu kupanga create maulendo tosaziwika bwino. Cholinga ni nkhani imene amanena ndi dollar. Akumaka bwera ndi dollar. Akumaza sintha pa black market. Tisana mizane. Akumasa sintha pa black market. Ndikumapanga ma project ovuta ife nkumaoneka ngati anthu osalira. Kumanenedwa kunyumba kuti ife tilibe masomphenya. Kumanzathu akuba maulendo osaziwika bwino. Andi pomweponso ndimafuna nene kunena kuti kuyenda kuja chifu chimene chimavuta nchonena kuti amakhalapo ena amene anena kumapanga check system. So vuto ndionena kuti ochekayo ndi winayo onsewo ali gulu limodzi. How can a CEO wa parastatal amfumu angaende ulendo minister usadziwa? Chipwirikiti. How can a CEO of parastatal kodi akujina anapita kutaya, anapita ku Malaysia liti, anapita pa 1 ndilo pa 29 aya kulapo chipwirikiti. Chipwirikiti izizi ndizokhazo mena kunena waojera munthu amene timadziwa kuti dziko lathuli tikanakhala kuti timalikonda limuona mtima bwezi tili patali abwana koma muzaona kuti anthu ambiri amachita kunena kuti asicha kwanu. Yes. Mawachuka ndamenewo. Yes. Akusiza kwanu. Za kwathu tizitu. Za kwathu. Simalipira misongo. Za kwathu tizitu. Simalipira misongo. Dziko lathuli ndilo mweri chifi. Ndiza kwathu tizitu. Tikakhala kuti tidagwirizana kuti akula kuti tonse timange malamba pa mimba apa palibe akudya. Tufuna tisale kudya. Chifukwa yoti tili nazo zobwezi tili kutali. Koma pamene ena akusala kudya bwana ena akudya zathu sichisi. Ndiko amene akusalaja sakuoneka zimene akutani akuthandiza. Koma alipo maparastatal mwanyamata amalemba zinthu. Akusunga ma documents. Kwambiri. Akusunga ma documents kuti abwana awa. Kaya ndikanda director kandi ndani? Ndamukuza sasa machitika. Yes. Ubanda. Ndiye boma limasintha. Ndiye siku lamawalo limafika amayamba investigation. Ndiye wajama tamangira mati mawo kuti witch hunt. Political witch hunt. Amanena kuti awawa akundisaka apa zifuka za ndale. No. Ndiye ndichenjeze ifeyo amalawi kusika. Ndamene timakhaso pasogolo kwayikira kumbuya tu. Timasalira kuti ayi mukunsaka. Mukunsaka munthu ngosalakwa. Inuyo you have no power kumakanena munthu wina amene ali suspect on a legal issue nkumanena kuti ngosalakwa khoti sanagamule. Musiyeni wina aliyense amene ali ndi mlandu apite khoti akayankhe yekha akapange proof kunena kuti iyeyo mlandu alibe. Sizoti zomajia pa Facebook nkumanena kuti witch hunt ndi amene ifeyo ndamene talimbikisa mchitidwe umene ukuti anthu aziba. Tichite break pali tukutseka. Palibe lamulo limene limamanga kani tiwina. Lamulo ndi lamulo silimayang'ana kuti uyu ndi ndani. So lamulo libira. Komanso ndimafuna kunena kuti akuluakulu TNT Malawi patsogolo. Yes. Titsintenga Malawi ngoti nza kunyumba kwathu. Chifukwa mawu amene amanena kuti kuli nza kwawo. This country ndila kwathu. Yes. Ndi ukamapanga zinthu ukamasayinira zinthu kaya ukamati kudzina kuti zinthu zindiza kwathu. Ndikanakhala zanga. Kadasakaza chonchi. Dakhali ndagula ndine zinthu. Dakasakaza chonchi. Kunyumba kwanga ndingatere zititengera maembasi kunena kuti aya akuluakulu mwachuluka ngongole mwaunjeza ayi mwachuluka situkupatsani mavisa mwachuluka tizitengera manyazi paliso afuna lankhula mankhani imene tseka ngati mwango tipeza kumene mukuonera ndi program ya muno motentha muno chikhalidwe chake muno motentha no apology at all. Lama limafika. Lama limafika. Simatero kodi? Yes. Lama limafika. Limafika hadi. La forte. Ndiye tizichita zinthu mosamala. This is the only country immunity nayo. Tilibe so dziko lina. Tichite break pang'ono kuti patsira program iyi ndi a series Enterprise. Program ya the hot current ndi anyamata series Enterprise awa.
ngani malanga ukhala uzipatula pale anangani balanga ndipo sizapanga program next week ngati suzapala avala iwe uva yes no choice muvala no iwe uva ndi by fire by force sponsor bayala ndi bayala amene walipira akupereka makobiri ku company ya Times Yes. chifukwa akudziwa kunena kuti ngati pali company imene angathe kupanga advertise ndiye ndi Times yes tisadapita nkhani yathu yachiwiri sabata imeneyi kudabuka kachiwiri nsonkhani adayamba nda synod ya Blantyre ya synod yanwe ndi ankhomanso akutayilowereranso kodi muutani ku synod kodi nkulakwa funso kuti nkulakwa kukachita mapemphero ndi a president opuma chakuta nchiyani I want you to break it down for us mwina situzimvetsa tikambe ndi maka iyi ya latest final tidayikamba kale okay palibe chifukwa chokuti munthu wina alesedwe mdziko muno kupita ku Page House kukapemphera ndamuthalike no ndi Malawi khali ndionena kuti ineyo ngati ndikuchoka kunoko ndisapite ngati wa Times ndikupita ngati vayana chunga chifukwa mukoza kupemphera nawe koma ngati ndikupita with authority from kunoko ndiye kuti kunoko ayina kutani ayina kudziwa okay mwanimvesa mene ngati ndikupita ndukanena kuti ndabwera ndatumidwa ndi Times authority ichokere ku office of the managing director okay so chimene chinachitika ku nkhani ya Zibusa Nkhoma ndionena kuti anapita and a media tinauzidwa kuti the number was 53 now 55 yeah now I took interest kuwafunsa Ankhoma synod pa nkhani but ntchito yathu makhala so to verify they came out clear kuti amene tikwadziwa ndabusa awa about 4 or 5 and our retired and our suspended in 2020 yeah koma ena onse aja si athu sitikwadziwa moti feso tikudabwa moti we need an explanation kuti how are they associated ndi Nkhoma synod ine nankho ndi munthu wankulu ku synod ya Nkhoma now for me I will say in that synod so yes so for me I will say azibusa ngati mufuna kupita kuti mukapemphere palibe amene akukulesani koma zikafika ponena kuti ngati wandale wina akugwirisani ntchito to the point where muke mpezeka kuti muna mukunama then be careful izizizi mene timanenera kuti lachifote limakwana izinso tu zimafika ndi siku lake zimatha kutembenukirani motenawo akhalaso akayankha ma disciplinary yawo so once again let me say this asinod nanunso mwina nanunso mene mmapanga handle zinthu zanu anthu ena anso akuona kuti simmakhala fair chifukwa zikumaoneka kunena kuti azibusa yena amusinodi momwemo amatha kumayankhula zachakwera ndikumapembeza za Malawi Congress Party and the government of the day and zimaoneka ngati kuti akusinodi you are okay with I think you have been fair there you are being fair with it koma ena akayankhula zomwezo za Kabambe kapena akayankhula zomwezo za Muthalika anthu amanena kuti ayi kodi awa mukuti bwachi so what people are Ankhoma omwewo akhoza kupita ku State House yes kukacheza kumeneko yes zithunzi pha yes kopanda nkhani koma kapita kwina is an issue so on that part as well tread carefully muonese kunena kuti you are balancing koma kwa mbali iyi ngati zili zoona kuti kandagangata kandi ndani ku chipande cha TPP anachita kutenga anthu ena kunama kuvalika makolala kuti awandazibusa Ankhoma synod kumeneko ndi nkulakwa and unfortunately zinthu za mulunguzi zimakhala ndi zosatira zake peza ni zina zopangira campaign zopangira propaganda koma sisakhale za mawu a mulungu sisakhale za makolala kuchalichi ndiyankhule mote mwayankhula bwino kwambiri nthawi zambiri mmayankhula bwino koma lero andevu zamwe tidakali pomwepo mukuimvetsa bwanji nkhani ambwanga yafika nthawi imene kumakhala ma endorsement kumene kumafunano anthu uno mafumu pano ali busy ndi kuti mafumu atuluke aonese kuti mafumu aponda uti achalichiwo kujerejere kodi inu mukuloza uti kodi so kalikose tikaona chifukwa chokuti tinene zoona baba dziko lathu lili muno anthu ambiri akutuwa bwana zona ndipo kakhali kakhobiri anthu kakumasokoneza kakhobiri kodi
anthu akundifuna ngati wa Times koma ine kuti ndipite ngati wa Times mekoso zikhoza ndifuta ndipite ngati Wanda sininyamulaso mphamvu so ndikapitaso ngati ndekha ndipange bwanji kuli katambala kena kake kuchoka pamenepo nkachoka ndikena kake. So ni nthawi yokuti kampeni yafika pakati pathu, anthu akufuna maudindo amene wamafunika kuti pazikhala anthu ojiya nde anthu ojiya atuluka osiyana-siyana. Chachikulu ndichimene na chifukwa kuti can we be fair in terms imene tikuwapangira chifukwa akuti a Blantyre Synod chimene chidavuta kwambiri I haven't followed ya Nkomayi koma ya Blantyre Synod akuti mabusa amanena kuti abusa mozi abusa osati mazibusa kuti mbusa wanje siwezi mabusa akuti chimene chinavuta kwambiri kunena kuti akuti azibusawo amanena kuti chala mwamba ayabala amasuka akuti chibiri oye azibusawo analemba zatu uje ni Isaac ndani Salima akuti chimene chavuta kwambiri Lendi mutu musalendi mutu mukaza ukangolera zimezo ndio unacholera umasiwa kwa ndio kabulilo ba ensone so amakabela njira kungo ndio sabaya baya kuti avumburusa chikulu so nitawi basaji aya azibusa soma masuka mpaka jala mama lendi mutu hatani chalacho chilipo ndata koma mwina kungu alimbikisa azibusa tikudziwa mmakumana ndizo khoma zambiri tikudziwa ndi mipingomu mmakumana ndi zambiri zokhoma andi mipingo ina kachenje kamakhala kochepa so tipemphe anthu a Mulungu azibusa athu nthawi zina let's take good care of them chifukwa if we take good care of these people samakhaso very vulnerable kugwisidwa ntchito ndipo tikamanena apa sizo TPP okha IMCP akanda PP kanda kuti onsewo amafuna kuti agwirise ntchito azibusawa so azibusawa samangu apempherera kuti man of God chanja iya nthawi zina kumatulusa ndikuwapasa kena kake chifukwa akakhala nayo yabwino nthumbamo ndipo vuta kunena kuti asingogwirisidwa ntchito. Tinene kunena kuti asinodi kaya ndazibusa kaya ndi asinodi kupita kwapemphera ndi Mutharika sikulakwa no membala wawo in fact ngati ananjayikwa adakalamba ndi asisepi amabwera mbusa kudzadyetsa ngonero amabwera kudzacheza nawo Mutharika ndi asisepi nthawi zina amabwera azibusa adzachita mapemphero kunyumbako nzabwino koma zisalowe ndale basi panopa nzovuta kuti munene kuti salowe ndale chifukwa chokuti munthu kwendwe candidate as long as you're a candidate zizooneka ndi maso andale so siri kunena kwa Mutharika ukhawo awanapeka chisanzo cha even akabambe panopa even ng'unguza even akatolika udi mulika bambe mukukanga mufuna muzimukokera zinthu zathu bwanji kodi chifukwa chokuti malemu aja adala ayuyesu even so katolika bwanji mukanga ta mpingo mukanga mukumpaka endosi so zimene zizibanda tiziona bana ndi azibusa aso akapita kumeneko osati mpaka chala mwamba setunena kuti asamakumene paka and it's true koma ndinaona Isaac Salima sangana ndi Isaac anale baize kuti nkhani yavuta kuti akuti chala mwamba ndeti satero tikapita kumeneko tipange mapemphero mena maina okhala mapemphero ecclesiastical guidelines zitsatiridwe nanuso inuyo anthu andali nuso osauzira lusanga kuti takupasani ma 2 meter fama sokonekera munthu wa Mulungu amaganiza kuti tichoka ndi ujeni kodi tingamkomedwese bwanji munthu kuti asangalale kuti ndabwera zapemphera naye ndakulankhulaso zinaso zokuti asokonekera so can we do this muona ndima ngati kupemphera tipemphere palibe munthu angasosane ndi masinodiso asaonetse double standard asapita kwinaku aloleso ena amene afuna kupita kwinaku atipita ndachenjezeso masinodi komanso anthu a Mulungu onse asogoleratu kuti wandale muzisamala naye chifukwa inuyo muthokhala a photo opportunity chifukwa nkhani njonena kuti mwanena kuti agogwa anjayiko azibusa amabwera inu majambula kumaika sindaike polo pali ponse nchifukwa chani andale inuyo kungopita kapempherera amachita kuonesesa kuti akujambuleni malawi yonse idziwe pafufufu ika tuje live TV pafufufu ika live TV why
chifukwa they want to score political points. Yeah. So in your ankoma anabwera anabwera mukuti chani talowa ati ku Central Region talowa ifeyo mukuti chani ndiye nkhani ndionera kuti azibusana mutha kumagwirisidwa ntchito iniyo msakudziwa. So be careful chifukwa kuchali chiko kuli masapota a PP, kuli ena a Ford, kuli ena MCP, kuli ena DPP, kuli ena azipani zosiyana UTM. Onsewa amataka kuonani amati ife ndasogolera anthu mmayenesa kuti zandalezo inde muli ndi ufulu, it's your right, koma msamachite kukhala mo partizani kumachita kuonesera. In fact, it should be incumbent ngati afuna kuti achalichiwa adzipita mwa macandidates ndi apiteso kwa akabambe apiteso kuti angopanga kuna kuti synod iyendera macandidates. Yes, that would be fair, very fair. Iyendera macandidates maganiza bwino asinoda apange kalenda because makandidate ajata kumanina kuti kodi maboma awo iwo wazagwira bwanji ndi mipingo yosiyana siyana. Exactly. It's very important. Yes. They have a reason why they can do this. Osati umakanga tinozokanga tizozembana kulembana list kutawa ndi aisanga pite awai. Komanso ndinaona ngati kuti masinodimo mmakhalanso ena a DPP ena amadziwana ukhaokha amadziwana ndandale onse ndandale zilipo sepose tose ndandale sikuti tikulesa kuti usakhala zikusenaso timonedwa mosiyana ajona pankukanacho kapana kwa DPP anthu kumafusa kuti adalwaliti adapanga bwanji manena kuti ife inu simukavota ine ndikavota ine ndikavotaso tose ngandale koma we don't have to bring city mawoni tikabwesa pandera sokuneza yes because anthu ena amene akuonera iziziwa nawonso ali ndi maganizo awo ife azitiona kuti ife tili neutral. The moment akamba kunena kuti awawa ndawanda MCP kaya wanda MCP nda DPP kaya nendo wa UTM paja nda UTM awanda UTM nuchita chifaja poster nina tuka kuti mukuima kani dzita ino nungo kukumbusa anthu amangonena ino to amari MCP anthu amangonena kodi nama ndinga jani ine ndezi masintasinta ine masintasinta athawe nani DPP omanda limela indra UTM anjani UTM adakuchuna ine awusa mwina nthawe ya malimu icha wabalopa kwambiri ni masintasinta MCP DPP but that's good. The point is akoma ine ndo ya ine ndo UTM na imani unanzo kuti but you understand what and here's the point the point ndonena kuti sirofuna kukhala hypocritical ngati kuti anthuwa si ali ndi ma choices even ourselves ma choices now koma munthu kamakhala kuti ukugwira ntchito gwira ntchito to save all Malawians. Ukamapanga unfair advantage kwa ena chifukwa cha allegiance yako kuchipani china ukulakwa including ourselves ndio tumakhala kuti tukulapisa pano sitingabwere pano kumaza jia za DPP kumaza jia za MCP kumaza jia za UTM kaya za PP kaya za UTM ndeta sokoneza jia ndipo ukajia umachionekera ukajia umachionekera uyu yakutani zatu ifeti jia ma interest ama that's right that's right nditu ndatsogolera pamene atipase ma diplomatic passport manja chito tukugwira atipase ma diplomatic no enjoy nera yes jofuni enjoy kodi adatibweza VIP twacho adatibweza VIP bazikali ya diplomatic yata maana kandidata Dasia basi yata kisakameso au usitiki kumkhandiza sinodi basi ai tutazinde sabuni bwina tsoko tazindikira bwina ikatafika sabano nthawi yatithera tukonzekera bwino masankhuwa ndiyambe ndiyawa ndamene muna yamwakhamuyamba yes muna yankhula mawu opasa chidwi kuyambirira kucha manena kuti ma primary ayamba ndipo anthu akugwebulana munatero ndimafuna ndigwirizane nanu kuti kugwebulana ako ndiye kuchitika ndipo ena umachita kugwira munthu kumanena kuti mayo chifukwa you have intel kuti winayo wachita spend zingati ndipo pena pake ndimanena zulo ndimanena kuti nchifukwa chake ine am not surprised kuti anthu ena akalowa mboma akalowa parliament amakaba amafuna kuti achite recover ndalama zimene awononga campaign koma it's not supposed to be like that. So ndinene mwachidule motere I would have loved kuti ma primary
ikhale nyengo yopereka mwayi ku zipani kuti anthu on the ground asankhe the best candidate for the party koma ayi ndithu zidalowaso ndizandale kale koma zidalowa ndale zapadera ndale special ndiye kuli kukhiyana kumeneko ndiye kumeneko kumakhala ena onena kuti chipanicho chikuwapanga sponsor ndiye kumakhala ena muchipani momwemo amene apeza ndalama zambiri somehow apeza ndalama zambiri ndiye amakakhala ndi candidate wina okanena kuti anchose uyu chifukwa mwina ali ma personal issues pena pake. It's very sad. It's very zikuchitika ndipo ena anazanenaso ena kuchita kupulumukira kuti uyu tundana anapita moti BP yo kumayamba after the results kuti ndeni napita ine no what a shame yeah. Pali anthu okay so mene amapangira ma primary zawo amene unalibe apaja kudakasizwa madiranyo wani okay so kose kumene kunalibe aphungu ndi kumene kunayamba okay alisa mafuna kuyamba kumene koko kuti mashaka pimba MCP umabwera kumbuyo koma tsopano nkolo ndi apa kukundu tabwereza ndi ankolo mafuna ndaone ankolo aya aoya ndi adalibe ulo amaya kunyumba anditu munthu umatha kuziwa kuti kumbe waka kulibe anthu so kwa anthu amachala amata umaveka anthu adalibe awiri kumakankha bana kwa tata kopili chipongwe kopili bana kwa tata kopili modern uyu kolo mmozi ulo mene kufusa kuti ulo alibe maya kunyumba kuti angamuyime kumbuyo but the point is timakamba kuti mene tupangira mene akupangira ma primaries zipani zonse pamakhala kuti vuto lina lime makhala pamakhala chipani chasankha munthu zisatero iyi now chasankha munthu ndi chikumpitisano kuti kuko mene mapangira mabaje nawo kuti mmene maina ukhali abanja maina uzipemphera kwa mulungu akupase pate koma masiku ano timantenga munthu kuti ambuye unampeza tikwatiseni ndeli kamakavuta like God says man you're on your own you brought that person here I didn't choose that for you you know so zipani zikumasankha akumeneko tufuna wakuti ndani ntindale dawo mapanga kuti munthu chakhala kumene kuchako now pena kumakhala kuti kulikale munthu kunali kale MP wa chipani chomwecho koma mwina adakhulana ndi anzake chipanimo ndazake kuchipani kwamene ndi mphamvu aja amakamuyikirako so candidate iso kuti kumene kokoso you see mene zokhali zakhalano ndale zija zomacherana zimamanena kuti mwina amanena amumba kuti ndale zotani zothana nawe kanga tufuna tithane mamoti talole anthu azisankha anthu mene amafunira meti manena kuti even ma president azipani zomana kuti uyuyu tamusankha kale ku convention kuchosa sankha zimapanga defeat ka democracy kati because ni ma president angata ametaona upikisana ni munthu nduku kuti kumena namwalira atu malemu achilimaja I believe muna kana khala kumena sinakaonaso koma kuku kunaoneka ngati no anthu akupikisana chifukwa kunalibe koma kose kumene kuli ma president oyikikawo anthu amango ndakuti haife ayi so which one is better pali kuopsa ningone masangasanga pali kuopsa kumene zipani zayenera kuti dziziwe mukamakhala ngati mukakakamiza anthu pa ground kwayikira MP amene akumfunayo amakayima ngati independent that's right yeah ndi amakawina ndiye kumakapezeka tinaziona 2019 ma independent am exactly ndiye muzaona kuti chipani chanu moti chikhali ma MP ochuluka ku nyumba ya malamulo ayi mulibe chifukwa anthu oni ma independent na munthu akakhala independent amata kuona kumene kukulemerera malingana ndi kuti kwagwazi ngati iniyo nkumanena kuti adali wathu uyu tinakakhala kuti nambala ndi 10 more MPs agenda idakadusa parliament so be careful ngati pali wina amene akumanena kuti kumene kotu wakuti tufuna agwe yes osati the will of the people sikulakwika koma which one is better yoyima kumbuyoyi ndi about okay izili zonse zili ndi ubwino wake ndiona ngati about ya bro jabwino ndiona ngati choncho ina kasema mathaso panga na influence kwambiri ndipo okay so mudati muone anthu ena even ya ballot ya mayopa na ya ballot kuma yoyima anthu kumbuyo adziona kuti awa ndakanada kupotea pachawena adabezeka kuti adakala ndayujedi kukaphasula ujedi mjiko kulanda ambulance kulanda abwera solendo uno anthu amene amapereka nzolinga zokuti amone giving 2020 ka 2019 adakalanda ambulance adakachotsa malata mjiko adakagulula ndi abwera solendo uno ayinera alibe manyazi munthu amandala makali manyazi muyimaliza bwanji nkhani nzulobo uno tiyape ndinu achunga yes ineyo
nkhani ya ma primary tiafunire onse amene akufuna kuyima nawo pa primary zabwino zonse. Ena apanga kale, ena adakapanga. Tiwafuna tiafunire zabwino zonse. Chenjezo kwa inu amene muzoti mtima wanu umathamanga mosaziwika bwino, pitani kuchipatala ananena chizukulu kuchanja iko kunena kuti mankhwala BP kumamwa nthawi yake ndino. Zona sirufuna luza munthu iye. Ayi, we don't want anyone to die. Koma izizi zinzalotale wina nimamuuza zulo anali wa TPP koma anachoka alipena pake kunjako ndeti macheza zulo ndeni kuti bwerako tu zaima ma primary ndakuti amwene mene ndilotale tu sumaziwa kuti yagwera kuti. So koma on the will of the people, that's a serious issue. Chipani lemekezani people on the ground. Mukakakamiza kuti anthu akhale ndi msogolero kuti siwo sakumfuna, you are going to regret. Ndipo muzitengerapo phunziro zimene zachitika kumbuyoku. Komanso tipemphe inu amene kumayendesa zisankho, chifukwa ena atakumayendesa kusankho akumasokoneza zisankho oyenda zisankho acha akumalandira kenakake. Yes. Tikupempheni inuyo ngati mukukanika Bible makana kuti if you can't be faithful on kuyendesa kachisankho ka constituency Mulungu ngakudalira ndi madali masankho ngamajera mpoto. That's the way. Muntu wandale ndo banda manyazi. The moment ukazangu kha kuti nyazi limozi lamba kubwera awiri uzasiya ndale. That's why pano tukamba pano ali banthu ena kupanga timisonkhano ta miseri umakambirana ti alliances angopa no ma supporters. Oni ma supporters akamva sibe tukambirana zithabwaji. Koma muntu wandale ibe manyazi osamatengera akamantukwana yakunama kuseri kwa ukambirana. Don't be fooled. Alibe nyazi ololimozi. Amadi they have no permanent enemies, they have no permanent friends. They can swing. Ine kumaliza kwanga nkwakuti ine mwamalizira bankhani yomalizira. Yes. Ine ndimalizira yoyamba ija. This is the only country imene tinayo. Whenever those that we have entrusted to make decisions for this country atizindikira kunena kuti this is our country. Ndipo mawa limabwera. Yes. Pali chisawawa china chimene chikuchitika chisawawa. Tinanena za control ya travel, control ya zinthu. Amene are responsible to control these things and OPC and kuti can they manage for us? Please. Sitingakhale ndi anthu basino kungobwera utasintha zovala nzikumbu. Baso ndiye mundibweretsere pachileka apa mundibweretsere suitcase baso kubweretsa inayi kusintha nyamulo kumapitanso ayi at the expense ya misonkho ya Malawi sizona kapena muli mawo maliza ayi basi. This is the only country imene tinayo. Yes. Ndikuyamikeni inu chunga amapangombe ine limenelo sinza lichula chifasana nduze ndikuza next week ine lama pangombe singulidziwa. Okay. Ndikuza koma ndikuyamikeni kwambiri chifukwa chobwera ine ndikuyamikeni so kwambiri inu andevuza mwayi very patriotic Malawians. Yes. Amene mumayima pa chilungamo and this is what we should do always. Tidzima nda Malawi because this is their country. Pamene panso ndiye pamapeto program yathu mzulobu uno ya the hot current nali ndi andevuza mwayi komanso wayana chunga ife ndi at times television tilibe mbali ndipo masankho awa tanenerera bwino masankho awa popanda mbali ikhulupirireni times kufikira sabata ya mawa chakuti akatisunga ndi moyo pamene tidza cheneso mene acheneso Ceres Enterprise. Ndine Brian Banda, usiku wabwino. Here at Ceres Enterprise, we guarantee that our customers will only get the highest quality products offered at a giveaway price. Stop by our shop now. We have Redmi 14, 256 GB storage, Samsung A16, 256 GB storage, Samsung A35, 256 GB storage, iPhone 16 Pro Max, 256 GB storage, Samsung Powerbank, a ThinkPad E4 laptop aimed with 512 SSD, with a variety of office supplies. You may find us in the South Park Building, Area 3 in Lilongwe, Somba in the Ceres Enterprise Building adjacent to Steers. By liking and following the Ceres Enterprise Facebook page, you will also get access to our catalog. Ceres Enterprise, suppliers of stationery and electronics in Malawi.